Yang tongkho General Secretary Jyoti Jamatia. Okay, okay. Sir. Chwng tini phaimani Rajyapalni aro bwskango chini bisi kwtalo Baba Goria mwtaino puja khaio. Protek bosorno o pujani purpose chini Jamatia hodani Goria mela hinwi rok joto khwnabai khna. Omo kwtal ya, bisi brwng brwng. Agini simi tabuk Jamatia hoda 433 bosor khai phaimani bo. Agini thangnai Romesh Bhandari hundi joto agini Rajyapal rok thangwi manjakha, hinkhe tabukni Rajyapal no bo chwng phunuknani muchungmani ba invite khai phaikha. Tei chwng Jamatia hoda twiwi Baba Goria Mission School chaloklai tongmarokno bo salaikha. Koktwma chwng tak 13 ta school chalok tongo, omo twrwkno bo salaikha. Hinkhe bo belai khe chajak kha, nirokni school rok visit khai naiphaiani o kok rok sakha. Hinkhe o election declare romani bo khwk somoi naiwi jese khe pho chini aro program bo phai de mano, omono bo chesta khainai, bono asas rwkha ta chwngno. Sir, bo dino kwlai omo chini hinkhe Bangla hinkhe ses din, Choitro ses din, Ingraji hinkhe 13 tarik April mas wngnai. O dino chini belai khe program kotor ta. Tei oinaino program tongphano belai khe kotor hinkhe o Goria puja ni hinkhe belai kotor ta. Taklai bo thai. Ta Killa, Pitra. Tei kaisa sir, oro biya gwnang de nai na? Biya gwnang, biya gwnang. Biya kwrwi khe borok nai sir. Abo Omorpur Suksima kami. Hingke aro khe norok thangnai de biya kwrwi? Aro bo, aro chwng borok Jamatia hoda bebak ayang odei, ayang odei bakjago ta. Je jang jang manus khlai mani. Hingke bono khe bor jaga invite rokha, ayang de rokha na oro? Biya gwnang. Biya gwnang. Omono khe biya gwnang digi rokha ta. No, oro swba swba manjak sir tini? Oro chwng tini hoda advisor. Yang bo hoda advisor. Sir, bumung kisa sa kha. Kunjo Kishore Jamatia. Yang Bichitra Mohan Jamatia. Baba Goria Mission President Muhilal Jamatia. Ayang Jamatia hodani spokesman hoda mukhali Suborno Mohan Jamatia. Ang hwnkhe hoda okra Bipro Kumar Jamatia. Hambai sir.